daming nakaharang eh. Pera muna, Sobia! Nawala si Casey. Nire-record mo yan? Uy, ano ba? Ay, 5 minutes na lang mo. Ay, kopya ako. O, tapos, sinunod na lalaki yun yung nakisusi. Oy, load! Ano ba yan? Tapos, o, diba, Tebrin, wala kayo tapos. Nobleta! Nobleta! Humarap pa lalo! Wag? Umalis ka kasi dyan. Kuha! Yan ako, yan na. Tapos, tatayo kami. Load kayo. Load pa lang. Tatayo kayo ng babae. Go, and summer sleep. Tapos, short, pero pasok. Yan, wow. Yan, wow. Ka dyan. Hoy, Sino, yung isang partner mo. Yan. Boy na. Yan. Bakit ganyan? Kaya, Alwen. O, yan na, nakapasok pera. Uy, kabila pa. O, yan na, nakapasok na. Agis nyo! Ah! Huwag ka nakaharap, Tobias! Yan. Alam mo yung ano. Daay! Yan, ganyan. Nagkakalapit yan. Boy mo kasi. JJC, daay! Tapos sa natin. Ulan nga! Ulan, isa! Una sa umpisa. Sige lang sasabi. Okay. Tobias! 1, 2, 3, go! Shall I compare thee? Your heart more lovely and more temporary. Rough winds to say. Okay, last go. Rough winds to stay. The darling bag of May. Tapos, And summer. and summer sleep at all short and deep. Uy, nasa na! Uy, nasa na kayo! Yan. Tapos, Ano? Sometimes to have the eye ay! of heaven Ay! shine. Ay! Tapos, heaven time. Yan nga! Ulit! Ay, ikaw lang performance pala. Okay! Ulit! 1, 2, 3, go! Pass mo. Pasmado ka eh. Shall I compare thee? Nobleta! Okay! Bakit ako na kinukuha ng mga 1, 2, 3, go! And more temporary. Rough winds to stay. At guarding hearts of May. Sometimes. And summer sleep and all short and late. O, exactly yung kabilang kamay. Bitawan yung kaliwa. Sometimes too hot. Bato mo, bato mo. Ay! O seven night. Summers. Ay, every shine. Summer side. Mga nagkukupya. Ano? Maldito ka, bruhang ka, malang ka. Yung limit mo eh. Sige na, sige. Butan mo si Rebecca mo. Rebecca mo eh, no? Sila ba ni Rebecca? Hindi ah. Naniligaw pa lang. Mahal ko. Sino yun? Ayun nga si Rebecca, mahal niya. Kapati si Rebecca sa GM niya, mahal ko. Si Rebecca.